Kapapagayam, madanon tayon, ti may kalima apaset, iti pakasaritaan ni Cinderella asumasala. Kapapagayam, itultuloy tayo ti agbuya. Cinderella, balasang ko, aramidin tanjabadong. Mano ka titi budget mo? Mag-amo ka po ba ka? Basta kaya't ko siya kapipintasan Ako nga kore katasukatan ka. Ayan ko mga nagahid apo ba ka? Maditikas ta Cinderella, agwan na apo mayor. Ay sige nga rin makaamo ka na apo ba ka? Kat manong iti charge mo apo ba ka? 5-5, tanapintas unay dati aramida, kitaan. Diyan lang nagmayat, apo bakit? May ayatanak. Makasalsalak pa yan Nagmayal Cinderella, kasla ka la prinsesa. Thank you, apo konduktor. Yan lang, di sapatos ko kalasarme. Katanya ngay Cinderella, alpasan. Medyo bayad mo maliplipatan Jay lugan, 2-5. Day tabadong 5-5. Bali 8,000 ame. Isen buntulat ta jay paymaya. Uy, apo bakit ang kamadanaga? Yan lang, di langak di danom ni nagpintas. Apo bakit? May ayatana nga perpermi. Ay bago malipatan. Rintada kita. Asapal mo nga isubli bago agalas 12 tirabe Anya ngay mo day ta apo bakit? Agrugyak palagpayang pang ti alas 12. Extend mo mata oray mabi Awan problema. Isublim ton kay kayat mo. Gamdo lumampas ti alas 12. Dumobli ti bayad mo. Niyan lahan nga rudan apo bakit? Isublig tulatan bago agalas 12. Ala nga rudan apo bakit? Umuna kami tani makasalsala ako. Ala, aganat kayo Agsangirak no bigat ti masapa. Nagdalyasat nga rod ni Cinderella nga mapan ijay plaza. Maragsakan unay. Gaputa na pintas ti lugan na. Kan itibado na. Kabayatan na ijay plaza, madaman iti programa. Si Mang Puting, dagiti balasang nga nagaputi na duma-duma a barangay iti Rosario. Ket kabayatan na mawawagan ng tinaganda. Tapno maipayamam mo, di anak ni Mayor. Iluminada, taga-puso, anak ni Sator kan Maming, apo ni Constantino, kaanakan ni Marta kan Pasyo. Sumarono, Elizabeth, taga Parasapas, anak ni Insyong Conbelen, kasinsin ni Pacifica, kaanakan ni Julio con Julia. Nangala nursing may kapitutawanan ng Final Pass. Anya mo daytan maumaak. Anya oras na umpela makita nga mayat. Adon tulat ta, apo mayor. Maria Mercedes, anak ni Purifikasyon Consimo, taga Tabtabungaw. Nalaeng nga kumantakan sumala. Makapaturog ti kastoy. Makapauma. Awan laki din na pintasan. Makaabot pa nga ni Cinderella, ijay plaza. Subaybayan tayo ti pakasaritaan ni Cinderella asumasala.